Рагӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны дыууӕ хай цӕрджытӕ цардысты хъӕрмудӕй ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. Кӕд ма нӕ дих кӕнынц рӕсугъд цъитиджын хӕхтӕ, уӕддӕр цыфӕнды зын рӕстӕджыты мӕ цины хабӕртты кӕрӕдзийы цур балӕууӕм кӕдфӕнды дӕр. Афтӕ уыд нӕуӕдзӕм азты, Хуссар Ирыстоны ног историйы уӕззаудӕр азтӕ куы райдыдтой, уӕд. Мӕнӕй ахӕм рӕстӕджытӕ куы рцӕуы ӕмӕ адӕмыл фыдбонтӕ куы скӕны, уӕд адӕймаг фыццагдӕр цӕуыл фӕхъуыды кӕны? Бафӕраздзыстӕм, нӕ адӕмы рӕсугъддзинад бахъахъхъӕндзыстӕм, нӕ адӕмы бахъахъхъӕндзыстӕм, куыд мӕнӕ адӕм, афтӕ. Ӕмӕ кӕмӕ разындзӕнис ахӕм зонд, ахӕм ӕгъдау, ахӕм стыр хъару, ӕмӕ цӕмӕй ӕгас адӕмы сӕргъы ӕрлӕууай, ӕгас адӕмы цъысымӕй ракӕнай ӕмӕ адӕмы баууӕндын кӕнай, кӕй фӕуӕлахиз уыдзыстӕм, ацы зындзинӕдтӕй кӕй раирвӕздзыстӕм ӕмӕ адӕмӕй кӕй баззайдзыстӕм, зӕгъгӕ, уый ахӕм рӕстӕджыты сбӕрӕг вӕййы. Ӕрнӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны цы бӕллӕхтӕ ӕрцыдис, стӕй уый фӕстӕ мӕнӕ нӕхимӕ дӕр, цъыл фӕстӕ дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон адӕм Хуыцау уымӕн сфӕлдыста, ӕмӕ нӕ ӕппынӕдзух лӕгдзинадӕй фӕлвары, лӕгдзинадӕй, сӕрыстырдзинадӕй. Ӕмӕ йӕ уыцы рӕстӕджытӕ куы ркодтой Хуссар Ирыстоны, уӕд та Хуссарӕй Цӕгатӕй иуылдӕр бамбӕрстам, ацы рӕстӕг та нӕ Хуыцау ӕмӕ йе сконджӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, бафӕлварынмӕ хъавынц. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕз мӕ адӕмӕй сӕрыстыр дӕн, уымӕн ӕмӕ балӕууыдыстӕм кӕрӕдзи фарсмӕ. Уыцы дуджы Ирыстоны хуссар хаймӕ Цӕгатӕй ӕрцыд къорд зындгонд журналисты, кӕдонӕн сӕ хъарумӕ фидар лӕджыхъӕдимӕ бантыст информацион блокадӕ сисын. Уыдон уыдысты Тӕболты Султан, йӕ бинойнаг Ирина, Дойаты Олег, мӕндӕртӕ. Сӕ нымӕцы уыд Баскаты Уырызмӕг дӕр. Десятки, а может сотни газет рассказали правду о Южной Осетии, о ее многострадальном народе. Спасибо им всем, журналистам и фотокорам, операторам и их ассистентам. Всем, кто, рискуя жизнью, прорвался сюда, чтобы рассказать правду. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхицӕн ирон чи хоны ӕмӕ ирон туг кӕмӕ и, ирон зӕрдӕ йӕ риуы кӕмӕн и, уыдонӕй иу дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕ уыдис, ӕмӕ чи нӕ ныккӕрзыдта ӕмӕ кӕй нӕ фӕндыди истӕмӕй баххуыс кӕнын. Баскъаты Уырызмӕг йӕ коллегӕтимӕ, куыд йӕ бон уыд, афтӕ ххуыс кодта йӕ хуссайраг ӕрдхӕрдтӕн. Мӕ рыстзӕрдӕ, стӕй уӕд сӕрыстырӕй рымысыд уыцы цаутӕ. Уыцы рӕстӕджы мах, телеуынынады кусджытӕ, кӕмӕндӕр йӕ хӕс уыди уырдӕм ацӕуын, кӕмӕндӕр та ӕндӕр куысты лӕууыди, фӕлӕ уӕддӕр тырныдта уырдӕм, йӕ бӕттӕнтӕ тыдта. Мӕ афтӕмӕйты нӕ фӕсивӕд махӕн дӕр Хуссар Ирыстоны сӕмбӕлдысты. Зонут ӕй, ӕз абон дӕр фӕзӕгъын, Таболты Иринӕ ӕмӕ уыцы лӕппутӕ, уыцы йӕ фарсмӕ цы фӕсивӕд уыди, уыдон цы куыст бакодтой, уыцы рӕстӕджы, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цытӕ цӕуы, уыдонӕн сӕ рӕстдзинад дуне базона, зӕгъгӕ, уый тынг хъӕугӕ хъуыддаг уыди уыцы рӕстӕджы. Уымӕн ӕмӕ ӕгас дунейыл ӕндӕр хабӕрттӕ хъуысыди. Фыццаджыдӕр Гуырдзыстонӕй уыдоны уыдонимӕ ӕрдхӕрдтӕ чи уыди, уыдоны фарс чи хӕцыди, уыдон Уӕрӕсемӕ кӕдфӕндӕр гӕппӕввонгӕй лӕууыдысты алырдыгӕй. Мӕ та ацы хатт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ загътой, мӕнӕ нын йе рфадат фӕцис ӕмӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Советон Цӕдисы дӕлджиныг кӕнӕм, зӕгъгӕ. Нӕ сын рауади уӕддӕр кӕрӕй-кӕронмӕ. Мӕ мах дӕр уӕд нӕ бон куыд уыди, афтӕ хъавыдыстӕм мӕ тырныдтам уырдӕм бацӕуӕм. Уӕззау, уӕззау бонтӕ уыди, уӕд тынг уӕззау бонтӕ Хуссар Ирыстоны. Зонут ӕй, Цхинвалы сӕрмӕ уӕд дӕ разы Ерцъо ресторан кӕм и, уыцы ран гуырдзы фидар сты. Уырдыгӕй бынмӕ ӕнӕхъӕн Цхинвал дӕр мӕнӕ адӕймагӕн йӕ армытъӕпӕн куыд афтӕ зынди. Ӕмӕ уырдыгӕй уырдӕм Гӕрах кӕнын дӕр ӕнцон уыдис. Снайпертӕн ӕндӕр уырдыгӕй рацӕуӕн нӕ уыди. Уынгты мӕнӕ ӕдӕрсгӕ рацӕуӕн Цхинвалы нӕ уыди. Мӕ уыдӕттӕ мах баййӕфтам, нӕхи цӕстӕй сӕ федтам. Ардыгӕй куыдтӕ бацыдыстӕм, ууыл куы ахъуыды куы дзурон, уый дӕргъвӕтин ныхас у. Ӕнцонӕй нӕ бахаудыстӕм уырдӕм дӕр. Цӕуӕн нӕ уыди, зонут ӕй, дӕ разы уыцы хъӕутӕ Тамарашени, Къехвитӕ, уыдон гуырдзы бандитыты къухты уыдысты, уӕд сӕ бандитыты хон дӕр сӕ хон. Цӕмӕн сӕ хон, уый дӕр тыккӕ зӕгъдзынӕн. Уый фӕстӕ сӕ куы федтам, чи дзы хӕцыди, уыдоны бынӕттӕ, уӕд ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацӕуын ӕнцон нӕ уыди, фӕлӕ куыддӕрты амӕлттӕй баирвӕзтыстӕм, Дзаумӕ ссыдыстӕм, бӕргӕ нӕ фӕндыди немӕ цыдӕртӕ баласын, уым зыдтам ӕй, хӕринагӕй дӕр, рухс дӕр нӕ уыди мӕ мӕнӕ мыдадзын цырӕгътӕ балхӕдтам, кӕд уым бахъӕудзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон цалдӕр асыччы немӕ аластам. Ну, хӕринагӕй дӕр нӕ бон цы уыдис, уыдӕттӕ ӕмӕ сӕ истӕмӕйты баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, уым нӕ гыццыл хай хуысы хай бакӕнӕм. Ӕмӕ Дзауы онг сӕ баластам, фӕлӕ сӕ уырдыгӕй куыд баластаиккам немӕ, уый нӕ уыди фадат, уымӕн ӕмӕ сӕ уым сӕ ныууагътам. Мӕнӕн уым районы сӕргълӕууӕг уыди Коцты, йӕ номыр байрохи. Ӕмӕ уый загъта, ма сыл тыхсут, цы низтӕ амал скӕндзӕн ӕмӕ сӕ Зары фӕндагыл искуыдтӕй баппардзыстӕм. Мах та вертолеты, он мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, гуманитарон остӕ ластам, зӕгъгӕ, уыдонимӕ куыддӕртӕй бабырыдыстӕм ӕртӕ. Уыдыстӕм Дойаты Олег, оператор Федорович Олег ӕмӕ ӕз ӕртӕ. Ме афтӕмӕй баирвӕзтыстӕм куыддӕрӕй Цхинвалмӕ. Мӕ Цхинвал цы уавӕры уыди уыцы рӕстӕджы, уыцы пырхыты, уыцы бӕллӕхты фӕстӕ. Рухс нӕй, кадавар хӕринаг, разы дзулфыцӕн завод дӕр нал куыста. Сӕрыстыр у Уырызмӕг нӕ республикӕйы цӕрджытӕй, кӕд уынӕн уыцы уӕззау уавӕрты дӕр сӕ ныфс нӕ асаст. Уый ӕвдисӕн уыд, уыцы зын рӕстӕджыты стыр хъаруимӕ куыд тох кодтой сӕ цывыддӕр знаджы ныхмӕ Ирыстоны адӕм. Алчидӕр ӕй хорз ӕмбӕрста ӕмӕ зыдта, райгуырӕн зӕхх кӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын знагӕй, ӕмӕ сын уыцы хъуыды ноджы фылдӕр тыхтӕ лӕвӕрдта. Тынг зын уавӕрты цардысты адӕм, фӕлӕ уӕддӕр мӕн балхӕдта сӕ сӕрыстырдзинад нӕ адӕмӕн. Ӕмӕ та загътон, нӕй, мах адӕм асхат дӕр та бафӕраздзысты. Асхат дӕр та мах састы бынаты нӕ баззайдзыстӕм, уый мӕ бауырныдта. Лӕппутӕм ныфс сӕм уыдис, куыд змӕлдысты, куыд хъазуатонӕй хъахъхъӕдтой сӕ зӕхх. Хӕцӕнгарз дӕр сӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ уыди. Кӕмӕ дзы мӕнӕ цыдӕр цуаноны топп Зарӕхӕмӕт уыдис, мӕнӕ иннӕмӕ афтӕтӕй, куыддӕртӕй. Кӕнгӕ цыдӕр ахӕм хиконд хӕцӕнгӕрзтӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕм хӕцӕнгарз нӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ ныфс нӕ фсӕсти. Уыцы лӕппуты абон дӕр ма мӕ цӕстыл куы ауайынц, уӕд фӕзӕгъын, а, Хуыцау, ӕгас чи уый мын бирӕ цӕрӕд, чи нал и, уыдон дзӕнӕтон уӕнт, сымах сӕг уыдыстут, ирон зӕхх, ирон сӕрыстырдзинад чи бахъахъхъӕдта, уыдон ӕмӕ Хуыцаумӕ йе сконд зӕдтӕ ӕххуысгӕнӕг уӕнт, зӕгъгӕ. Уӕдӕ ахӕм хабар дӕр ма ӕрцыдис ӕмӕ мах базыдыстӕм, уӕд уыцы рӕстӕджы Гуырдзыйы ӕфсӕдтӕ чи Гуырдзыйы уыцы сӕ ӕфсӕдтӕ дӕр схонын мӕ бон нӕ уыдон уыдысты бандӕтӕ. Ӕмӕ комкоммӕ нӕ уӕндысты, Советон Цӕдис ма уыди, уӕд Советон Цӕдис хӕлд нӕма уыди, ӕмӕ дзы Советон ӕфсады хай лӕууыди Цхинвалы дӕр вертолетты кӕм уыди сырбадӕн, Никози фале фарсмӕ. Ӕмӕ афтӕ комкоммӕ нӕ уӕндыдысты, фӕлӕ ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕ уыди, мидӕмӕ бацӕуӕн нӕ уыди, дон сыхгӕдтой, иу сыхгӕдта, тухӕнӕй мардтой адӕм. Ӕмӕ уӕд изӕрӕй ӕнӕнхъӕлӕджы кӕй уыдис, кӕд ма исты зонын, уӕд уыди 30 ӕмӕ 35 мартъимӕ ӕхсӕвы ныккалдтой ракетӕтӕ дӕр гуырдзы хсын райдыдтой. Ӕмӕ сӕ ракетӕтӕй кӕцыдӕртӕ вертолетты кӕм бадтысты, уырдӕм ӕрхаудысты. Ӕмӕ сын уӕд уырдыгӕй уӕд советон ӕфсад уым ӕмӕ уым хорз командир уыди. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕцӕг. уырыссаг афицер, полковник. Ӕмӕ иумӕ дӕр нал фӕкастис. Бар дӕр нал райста Мӕскуыйӕ дӕр иу дӕр ӕмӕ йӕхӕдӕг загъта ӕмӕ сын дзуапп радта уырдыгӕй ракетӕтӕй. Ӕмӕ уыдон куы фехъуыстой, стӕй сын загъта, райсом ма уым куы уат, Эрцъой, уӕд комкоммӕ ныццӕгъддзынӕн уырдӕм ракетӕтӕй. Когда снаряд попал в штаб с обратной стороны, пробил стену. Вот рядом с моим кабинетом все деревья порубило снарядом. Чтобы он лично посмотрел, убедился. А это регулярно делается. И вертолетом обстреливаются, и территория полка обстреливаются регулярно. Ме мах не зыдтам уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ сӕумӕраджы Харебаты Батрадз ӕрбазгъордта махмӕ. Мах кӕм уыдыстӕм, ӕхсӕвиуат кӕм кодтам, уырдӕм. Ӕмӕ, дам, Олег Уырызмӕг ахӕм хабар мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, гуырдзы уырдыгӕй ацыдысты. Ӕмӕ, дам, ӕй бабӕрӕг кӕнӕм. Ӕмӕ Сана, зӕгъгӕ, Санахъоты Валерий, йӕ Жигулийыл ӕмӕ сом бабӕрӕг кӕнӕм, сом. Бӕрӕг дӕр сӕумӕраджы уыди уый. Ӕмӕ мах бавдӕлдыстӕм ӕмӕ уырдӕм ссӕуиккам. Ныр бӕрӕг нӕ уыди, чи ма дзы баззад, чи зоны ма дзы йом исты ӕнаккӕгтӕ ма уыди, сӕ бон нӕ фехсын дӕр уыди, дӕр махмӕ хӕцӕнгарз нӕ уыд, ницы. Ӕрмӕстдӕр нӕм уыди видеокамерӕ ӕмӕ мӕнӕ куыд стӕм, афтӕмӕй нӕ къухтӕ. Ӕмӕ схызтыстӕм, уырдӕм ссыдыстӕм ӕмӕ дзы иу гуырдзиаг дӕр нал уыди. Алыгъдысты, фӕтарстысты. Ацы уырыссаг афицер сын куы загъта, уӕхи хъахъхъӕнут, уым ма уӕ куы фенон, райсомӕн цӕхдзӕн уырдӕм комкоммӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр фӕтарстысты мӕ уырдыгӕй куы ацӕуиккой. Фӕлӕ уый бӕрӕг нӕма уыди. Мӕ уалынмӕ мах уырдӕм ссыдыстӕм ӕмӕ зилын райдыдтам. Ӕмӕ уыцы рестораны уыдон скодтой дзы къазармайы хуызӕн. Мӕ дзы махстӕ баййӕфтам. Сӕ нозт уӕлдӕйттӕ, сӕ шприцтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуынчъытӕ кодтой наркомантеттӕ. Уым цы ӕвзӕрдзинӕдтӕ бакодтой, уым дӕр азы мӕнӕ дзулфыцӕнӕ чи у, торна пьес. Ёмӕ скодтой, бахатыр кӕнут, фӕлӕ уазӕгдон. Уыдон адӕм нӕ уыдысты. Уыдон уыдысты цӕгӕй ӕгъдау дӕр кӕмӕ нӕ уыдис ӕмӕ адӕймаг схонӕн дӕр кӕмӕ нӕ уыд, ахӕм уыдысты ӕнаккӕгтӕ, бандиттӕ. Ӕфсад ма уӕддӕр цыдӕр ӕгъдау вӕййы, ӕфсад куы вӕййы, уӕд ӕфсад кӕй хонӕм, уый. Фӕлӕ уым ӕгъдау кӕмӕ нӕ уыд, ахӕм адӕм уыдысты, цъаммартӕ. Ӕмӕ уырдӕм куы ссыдыстӕм, уӕд уым фыссын райдыдтам хъуыдытӕ Харебаты Батрадзы уым ныффыстам, он нын радзырдта, цы уыди, куыд уыди, цы уыди. Мӕ уалынмӕ кӕсӕм, мӕ дӕлӕ чидӕртӕ ма ссӕуы. Ӕмӕ уыдон ӕрлӕууӕгау кодтой мӕ ӕвӕццӕгӕн загътой, ӕмӕ уӕле ӕвӕццӕгӕн гуырдзыйы. Цӕмӕй хӕйрӕг уыдысты, уыдон мах стӕм. Уалынмӕ дӕр ссыдысты мӕнӕ балатеттӕ. Цалдӕрӕй. Ам цы ми дисы амардысты. Мах дам хъуыды ма кодтам, исимӕ дзы нӕй ме исты сбӕлвырд кодтам. Афтӕ Хуыцау хорзмӕ дам не сыхстам ардӕм. Хынджылӕг нӕ кодтой ӕцӕг. Мӕнӕ куы федтой, дисы амардысты. Уыцы лӕппутӕ мӕ цӕстыл ауайынц ӕрдӕр уӕдӕ Гри, Хоцы дзӕнӕты бадӕд, Сагкаты Валери. Иууылдӕр Валери ӕрзарӕггӕнӕг уӕвгӕ, уӕддӕр хойдӕр хӕйттӕ йом хъахъхъӕнджыты хсӕн уыдис. Ӕмӕ уӕдӕ Дзугаты Къоста, уыдон иууылдӕр мӕнӕ суанг Цыбырты Людвиджы онг куы зӕгъон, уӕддӕр нӕ фӕрӕдидзынӕн. Иууылдӕр уыцы рӕстӕг иу куыст кодтой. Бахъахъхъӕнӕм нӕ сӕрыстырдзинад, бахъахъхъӕнӕм нӕ зӕхх, бахъахъхъӕнӕм нӕ ирондзинад. Ӕмӕ уый абоны онг дӕр ӕз нӕ рох кӕнын ӕмӕ ӕз сӕрыстыр дӕн, мӕнӕн ахӕм ӕфсымӕртӕ кӕй, мӕнӕн Хуссары ахӕм иумӕйаг ӕфсӕдтӕ куы бацыдысты, уӕд сӕ размӕ рацыдысты ӕмӕ йӕ абон хуызӕн хъуыды кӕнын, куы рхызтысты Зауырмӕ, уӕд рахызт уырдыгӕй дзӕнӕты бадинаг Таболты Солтанбег, уый кӕуылты лӕппу уыди, цас бакуыста, ууыл, цӕмӕй ацы хабӕрттӕ ӕрцӕуой, цӕмӕй уырдӕм ссадгонд ӕрцӕуой, цӕмӕй сабырдзинад Иры зӕхмӕ ӕрбацӕуа, уый тыххӕй Солтанбег тынг бирӕ бакуыста, тынг бирӕ. Йӕ уӕддӕр уӕдӕ йӕ бинойнаг Ирӕ Куыд журналист цас фӕкуыста уым, ацы хатт дӕр та уыди уым. Мах размӕ рацыдыстӕм. Ӕз мӕхӕдӕг систон уыцы камерӕйы, куыд цыдысты мӕ Уӕрӕсейы тырыса нӕ хӕхты, куыд цыдис нӕ размӕ. Ӕмӕ хӕхты ныв ӕмӕ Уӕрӕсейы тырысайы афтӕмӕй иумӕ камерӕты бахаудысты, уӕдӕ-иу цы лӕппутӕ ирон лӕппутӕ, уырыссаг лӕппутӕ, алыхуызон адӕм. Ӕмӕ Солтанбег рахызтис тынг фӕлладӕй. Афтӕ сулӕфыди ӕмӕ ӕвзӕры. Ӕмӕ куы федта, уӕд ам цадӕм кӕцӕй фестут? Ӕмӕ зӕгъын, сымахмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Худы мӕ бахудтис ма, зӕгъын. Семӕ, дам, ӕртӕккӕ хъуамӕ мӕнӕ ацы хорздзинады тыххӕй мах фӕйнӕ баназӕм. Мӕ афтӕ йӕ йӕ къухтӕ уазал дон, дам, кӕд исчи ӕмӕ лӕппутӕ уым дон, Сабанӕй дон бадавтой мӕнӕ, ме афтӕ мӕгуыр загъта, мадам, я мӕнӕ зӕгъ, сау уазӕг узӕг ӕмӕ афтӕмӕй. Ой-ой, абоны онг мӕ цӕстыл уайы Солтанбег. Уыдон цы лӕппутӕ уыдысты. Зын рӕстӕджыты фӕцардысты хуссайраг адӕм, нӕ сӕ басаста сӕ цыфыддӕр знаг, бафтыд сӕ къухы цӕрӕнбонты кӕмӕ фӕбӕллыдысты, уыцы хӕдбардзинад. Уымӕн та нын ӕххуыс кодтой канд адӕм нӕ, фӕлӕ цы зӕд бынӕтты цӕрӕм, уыцы зӕдтӕ мӕ дзуӕрттӕ дӕр. Нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕ та нын лӕвӕрдтой стыр ныфс, мӕ балӕудысты нӕ фарсмӕ, канд нӕ тыхст уавӕрты нӕ, фӕлӕ ма абоны бон дӕр. Хуссар, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъӕм, уӕд мӕнӕ лӕгӕн йӕ иу цонг мӕ йе ннӕ цонг куыд сты, афтӕ сты. Мӕ йӕ ӕмбарӕг чи у, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уыцы ӕгъдауыл фидар хӕст чи у, нӕ адӕм уыдоны фӕдыл цӕуӕг куыд уой, Хуыцау сын уыцы арфӕ ракӕнӕд. Ӕз хорз хъуыды кӕнын, мӕнӕ уыцы ӕвзӕр науӕдз фыццӕгӕм азы Уӕдӕ мӕнӕ Цыбырты Людвиг дӕр ӕмӕ уым йе мкусджытӕ цалдӕрӕй, уым Джульеттӕ дӕр Остъаты, уым бирӕ сылгоймӕгтӕ дӕр дзы, нӕлгоймӕгтӕ Мӕскуымӕ куы ацыдысты, мах иумӕ рацыдыстӕм, уӕд иумӕ Уӕрӕсе Советон ӕфсадмӕ уӕд уыдоны машинӕйы нӕ сбадын кодтой мидӕгӕй ӕмӕ нӕ салдӕттӕ хъахъхъӕдтой, афтӕмӕй рацыдыстӕм. Ӕмӕ уый фӕстӕ Мӕскуымӕ ацыдысты. Мӕскуыйы уым бӕлвырд ныхас ӕрцыди. Мӕн йӕ фӕстиуджытӕ уыдысты. Мӕн уый фӕстӕ ӕфсӕдтӕ кӕй бакодтой, уый дӕр уӕд райдыдта, ныхас, ныхас уӕд райдыдта. Ӕмӕ Людвиг дӕр тынг бакуыста. Людвиг ӕмӕ канд уый нӕ, фӕлӕ йемӕ ма чи уыди, уыцы адӕмтӕ. Уыдон, уыдоны нӕмттӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Уыдон цы хорздзинад скодтой, уый хъуыды, уый рох кӕнын нӕ хъӕуы. Уӕдӕ Колумбиӕгты зонутӕй уый дӕр уацары дӕр бахауди, иу дӕр уыдон, фӕлӕ уыдон иууылдӕр цы бакуыстой, уӕдӕ Алан дӕр Соситы алыхуызон дӕр дзурӕн вӕййы лӕгӕн тыххӕй фӕстӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыстырдзинадӕн цы бакодта, уый рохгӕнинаг нӕу. Уӕлдай сӕрыстыр стӕм уыцы хъаруджын лӕппутӕй, кӕцытӕ сӕ цард радтой, цӕмӕй мах, сӕ фӕдонтӕ, сӕрибарӕй цӕрӕм нӕ зӕххыл, сыгъдӕг арвы бын кӕнӕм нӕ сомбон, мӕ рӕсугъд фидӕн аразӕм нӕ кӕстӕртӕн. Мӕ мах хъӕуы не ппӕты дӕр бацархайын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм Ахӕм аргъӕй нӕ къухты цы сӕрибардзинад бафтыд, уый. Хуссары ис диссаджы зӕхх. Уыцы зӕхх у цӕрыны зӕхх. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг азты-иу куы ацыдтӕн ӕмӕ дзы бирӕ адӕм куы нӕй цӕрӕг, куы ныппырх сты уырдыгӕй, уӕд уый мӕнмӕ кӕсы афтӕ, ӕмӕ уый у стыр рӕдыд. Уыцы зӕхх уым хъуамӕ адӕм цӕргӕ кӕной, уыцы зӕххы хъуамӕ адӕм йӕм зилгӕ йӕм кӕной. Мӕ уыцы зӕхх ӕртӕккӕ дзы цы адӕм цӕры, нӕ, фӕлӕ 10 хатты фылдӕр фӕдарын уыцы зӕххӕн йӕ бон у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уарзын ӕй хъӕуы, ӕмӕ хъахъхъӕнын хъӕуы дарддӕр дӕр. Уӕдӕй куыд хъахъхъӕдтой зын рӕстӕджы, афтӕ йӕ хъахъхъӕнын хъӕуы.